تابعوا مع أوريدو برنامج خلف الصورة. أوريدو ديما معكم. في هاد التصويرة نشوفو 4 silhouettes maigres، ثلاثة منهم قاعدين impatients de retrouver leur courage باش هما تاني يسيو روحهم في هاد le test de virilité، واللي هو اللي يليق ينقزو من rocher اللي يدير plus de 3 mètres. Un petit moment mais qui demande une poussée de courage et un peu d'inconscience. تعجبني هاد التصويرة parce que نقدرو نشوفو une touche d'aventure من نشوفو هذيك la silhouette معلقة في السما، وقديت نخلي un souvenir شباب من هاد البحر. Madère 2, elle fait maintenant l'expérience de se changer d'une place sauvage à un port touristique. خدام زكريا، طالب جامعي ومصور. تابعتم مع أوريدو برنامج خلف الصورة. أوريدو ديما معكم.